Hefyd ac adran y brydiau cyfandirol Pur. Ac yma wrth ochr i mae'r gŵr borheddig sydd wedi codi bore yma ers clochda'r y kilog yn arddangos defed ei hunan, Malcolm Evans o Saron Llandysel. Croeso ato ni, Malcolm. Diolch yn fawr i ti. Ie, ti wedi codi'n gynnar yn arddangos. Si'n athi de? Do, wrthi'n hwyr neithwr a codi'n gynnar heddi, do, gydden ni bedwerydd yn y Tor Wens, so bles iawn. A seithfed mas o 8 yn y Tor Ddydd, dosbarth mowr iawn. So na, very, very happy. Dim yn paro lan fel licsen ni, ond na fel am ei mynd. Ond na, a pob clod i'r enllwyr. A dosbarthiadau cry iawn fyna. Dyna adran mwy aniferus y sioe? Ie, fel dwi'n deall, ie. A ti'n bod, mae'n gamp i'n rhywun i ddod i'r trych a pob clod fel maen nhw wedi gweithio'n galed a cael nhw'n iawn. Ti'n mwynhau'r arddangos? O, dwi. Mae'r buzz na mi yn dod i ti fynd a ti'n dysgu bod dydd wrth gwrs. Wel, fi'n credu bod ti, so ti'n dysgu lot nawr. Ti wedi dysgu pobl sy'n angen i dysgu Ti byth rhy hen i ddysgu, ti byth rhy hen. Y track record ti wedi cael ar ddangos o popeth. Neu ni sôn mwy am hwnna yn y man, ond am y tro, ni mewn fan hyn nawr yn nosbarth yr Ŵyn Texel. A mae'r Texel yn fryd eitha poblogaidd o ran brydiau'r cigydd, yn dyn nhw? Wel, odi, ac mae'r siap gyda ti, ti'n bod, mae'r lled, mae'r hyd, a y part mwyaf drud, wrth gwrs, y part ôl. A fi'n credu mae'r Texel wedi rhoi gwraidd i lot o'r brydiau eraill, y croesfryd yn y dosbarthiadau yma. So mae'r sylfaen da ti'n iawn wrth gwrs i fynd mlaen. A mae'r rhaid i ti gael y siap yn ose mwyn dod i'r brig. A ti'n bod, mae'r Texel wedi bod mas flynyddau mae'r rhai brydiau eraill yn pwysio nhw nawr. Ond na, mae'r siap ar hyd y ti a'r lled. A wedyn ni gobeithio'r gorau wedyn. Bryd terfynol mwyaf poblogaidd yn dyfa i fagu Ŵyn ar gyfer y farchnad gig? O, sy'n dawt yna beth mae lot o'r bobl proffesiynol. Mae'n edrych arno, achos, wel, ansawdd y cig a'r confirmation, mae'r rhaid i ti gael a ni'n gweld o'n blaen i mynd nawr, heb roed y law arno nhw, ti'n gwybod bod nhw'n mynd i drafod yn weddol. Maen nhw wedi cael eu trimo i neud nhw'n edrych yn bert, ond wyt ti'n gweld y boes yma sydd wedi trimo yn galed a mae'r gwarter ôl na gyda ti a mae'r lled yn y loen a'r ysgwydd yn cario reit trwyddo i'r cwt yn y fe. Nawr, dwi'n meddwl bod Sarah Gibbons y beirniad yn ail drefnu nhw nawr rhywfaint yn anfon ambell i bar mas. A dyma chi fenyw, mae gymaint o brofiadau a mae'n mynd trwyddi nhw fel cath i gythra. Mae'n gwybod beth mae'n chwilio amdano. A ni'n mynd i weid, os oes rhywun yn gwybod beth mae'n chwilio, mae hon yn, a ti'n bod, na, mae'n bod wrthios blynyddau, a dros y blynyddau yn dod i'r brig mae bob blwyddyn. A pam ti'n mor llywyrchus yna, wyt ti'n gallu berniadu y dosbarth fel hyn, a ti'n gwybod beth ti'n moyn. Sym eisiau ti wili bawan, sym eisiau ti newid nôl ymlaen. Mae'n gwybod beth mae'n moyn, mae'n mynd i chwilio amdano fe, a na beth sy'n dod i'r brig. A mae'n gwybod beth yw'r problemau hefyd, fel ysdi sôn y gynharach, mae'n rhaid cael par ac yn aml iawn, dyw'r par ddim wastad yn gweithio. Mae'r gystadleuaeth yn gofyn am bar o Ŵyn Tew. Nawr, os ydy'r gystadleuaeth yn gofyn am bar, mae'n rhaid i gael par, a mae'n rhaid bod nhw yn gyfartal yn bob peth. Hyd, lled, maint, uchder, mae'r rhaid i gael e. A na'r, wel, fel wedai, na'r secret yn dyfe o gael par llywyrchus yw bod nhw'n bar, a dim unigolion. Wyt ti nawr wedi bod yn cadw aml i fryd yn damser, y Suffolk, a'r Torwen, a'r Tor Ddu, a ni torri record eleni yn y bryd. Do, buon ni'n llywyrchus yn Llandyfri yn y bryd lliw gyda hwr Torwen, hwr tair blwyddod, wedi magu'n hunain a wedi bod yn arddangos fel hwr blwydd. Fe drio ni werthu fe fel hwr blwydd, ond dath e ddim lan i'r ffigwr o'n i moyn ar y pryd. Wedi defnyddio fe am 2 mlynedd a wedi mynd ôl mewn ag do, wedi torri bryd record y Torwen, so ni'n browd iawn. Nath rhywun colli bargen pan oedd yn flwydd, yn dy fe? Do, a fi ddim i weir rhagor am hwnna ar hyn o bryd, achos sa'i siŵr a ni wedi sylweddoli taw na beth yw e. Wel, ar y nod yna, nawr ni gael hoi fach o gylch y defed am ychydig, ac fyddwn ni nôl i weld pwy fydd yn ennill y wobr gyntaf yn nosbarth yr Ŵyn Texel adran y brydiau cyfandirol. Croeso nôl i chi at gylch y defed ac at y dosbarthiadau brydiau cyfandirol Pur. Nawr te Malcolm Evans o Saron Llandysel. Ni'n bron yn gymdogio nawr. Beth ti fod? Ergyd carreg. A dal o Sir Gar. Dal o Sir Gar, o, mae rhaid. Yn y cylch ar hyn o bryd, mae da ni y Texel. Nawr mae rhain yn fryd sy'n aml yn cyrraedd y brig yn ein dosbarthiadau cigoen ni. Odi, maen nhw'n dod i'r brig yn aml bob blwyddyn. Maen nhw'n consistent iawn, ond
Mae gyda ti y teip o nifel sy'n mynd i ddod i'r brig, bydde ti ddim yn disgwyl llai ohonyn nhw a gweud y gwir, achos drych o'n blaen i fan hyn nawr, maen nhw'n redd i'r lygad. Mae'r cwarteri ôl, mae gyda ti'r holl ffordd lawr y lein a'r lled na'n cario rei trwyddo. So, maen nhw'n deip o fryd sydd yn mynd i ddod i'r brig. A Sarah Gibbons ddim yn gadlu lawr o gwbl, mae wedi mynd ati yn gyflym iawn i roi'r gwobrau mas. Dyfan Evans ag Arwel o Ddimbych yn y safle cyntaf, dwi'n meddwl. Ie, a par neis, ti'n gweld y gwarter ôl na, mae'n llawn lawr i'r hoc. Ti'n bod beth bydden nhw'n gweud, mae'r second thigh na gyda ti, mae'r lled y ti, a hwnna'n llawn cig. Ti'n bod, bydde hwnna'n wledd nawr i weld yr ôn yn hongian a edrych arno fe, a sim dowt, ti'n bod, ni'n siarad am classifications, ti'n bod, E3L, sim dowt. Achos mae'r hyd, mae'r lled, popeth dati, nes e. A wedyn yn yr ail safle mae Kai a Sophie Davies o Aberbranfach, Ponsenni. Nawr, mae rhain yn cael ffair i'w gofio. Fi gyda nhw dau gyntaf yn adran pwysau'r cigydd yn gynharach. A ti'n bod, na beth ti'n galw rhywun sy'n consistent. A ti'n bod, i bobl sy'n gwrando, yn gofyn, ti'n bod, o le i chi wedi dod yn y gystadlaeth yn ail y trydydd, mae'n gamp i fod yn y chwech cynta yn y sioe yma. Mae'n un o'r ffeiri geia gorau, so ti'n bod, mae'n gamp. A wedyn Chris Davies, Kai Betran yn y trydydd safle. Cyn enillydd y brif bencampwriaeth. Ie, Chris to'n gwybod beth mae'n moyn. Mae'r big guns i gyd yma. Maen nhw ma. Diolch yn fawr i ti Falcom, nawr te. Dyfan Evans a Arwel o Ddimbych sydd yn y safle cyntaf i ennill y gystadleuaeth hon. Tair gwaith yn y gorffennol. Wel, llongyfarchiadau mawr. Ti'n gwneud yn dda yn y gystadleuaeth hon, tair gwaith o'r blaen? Do. Do ni'n eich yna? Na, dim llenad, blwyddyn cynt. Blwyddyn cynt. Do, sori, do. Sut ydych chi'n gwneud i o flwyddyn i flwyddyn? Dwi'n siŵr. O secret. Pwy yw'r bos, y tad neu'r mam? Bach o ddau. Gwaith tîm ar i orau? Ie. Faint o Texel sydd gyda chi? Gyda i bedwar par mae gyd. Mae'r Dutch Texel yn mewn rwan. A dwi wedi ennill i par yn yr pwysau bar yma. Heilo cymori rwan. Pob lwc i chi a llongyfarchiadau mawr. Diolch. Diolch.